From where you sit nkigenderete ase ekiama gia Jubilee. Healthy debates in any political party, abanto motaiboire na naende nabo moiboire na omong'ina oyomo, Yeah, sure you can have there's no way you can agree all the time eh. Nabo morabekerwe chinyeni echumbi oyomo atebe ng'a echi Mwabeka chiarora, chinyinge. gose omong'ina ababekere oyo atebe bono umewekea utoto mingi mimi nira Naende oboremo bike. ekero obwate ngokoronga roro ngokoronga amato. Yes, so, so that happens in any family, in anywhere. So I think what's going on there, eh, nabo toratebe ng'a ni intamo, internal democracy kiasi, but to some extent, eh, siasa omanyete competition. Yeah. Eh, inche buna ndoche abanto mbaro bachakire kong'usa embeo ng'a Matiang'i is running with their party, mbaro bataregena ng'a Matiang'i na deputy party leader. Matiang'i na deputy party leader. Ba expecteti ng'a ekero Uhuru akorwa oo, ngogetumia arenge egere arigie omoikoyo, amo nacha, amo nache gocha koba omonto omonene within Kikuyu land. Bono barorire ng'a orusirie blessings echigoetera ase eparty, ochirire ase omonto omwao. So nabarabwo endamwamu eria ng'a inki kiagerete agachora oria tatochora intwe gose takora ki, that's why abande bago behave like ne ching'uko gete bako chiria chikorokwa chimall, okaete ng'a ng'a momore kumbe nsa aria chikona Nabo bagokoiyia ebigocha. chikona komoiyia. So what's coming out korwa ase estatement ya Wambugu ng'a tamaeti naki Matiang'i achoretwe, I think I think eri eri ne okorigia political relevance Yes. kera NDC njabete which I attended Mokaratify ogochorwa kwaye. Tokaratify ogochorwa kwaye all along obeire okoba prepared obeire addressed inki kiagerete eke bono gekagera Wambugu agacha gosoka goteba ng'a ogochorwa kwaye nkwarenge fair. Remember engaki nere aika akaba too close na deputy president former deputy president Gachagua Mpaka akaba political adviser yaye, nere okomoroseria ediary, okomotebia delegations chiaye chionyora, then Gachagua agaika ase agateba no, omonto oyo tindochi buna agokora ebinto biaye. Akaansa gosambereria Gachagua akomosambereria akomosambereria, Gachagua akamotuguta isiko. Bono oiranire agakaga ng'a ogosoa the other side ya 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 Uhuru, Nkoegwa are prominent role to play ase Ekiama gia ekiama gia Jubilee ahead of 2027. Ekero anyorete ng'a tari koegwa kende, instead bachorete abanto abang'ao, obochairman baeire omogusia okorokwa Vincent Kemosi, obosecretary baeire Omomaasai, Kioni oeirwe ekerogo kende gati abwo iga buna deputy. So igo nabaigwete ng'a ai egento eke we are losing it. So nenchera akorigia arare gose mbabe relevant ase okorwania Matiang'i but I don't think he'll succeed in, in what he's doing.